viimane päev ja kõik on päevatööst väsinud küll, aga nad on tulnud Ruhnu lume peale, et tantsida natukene spring valssi. Ja need ruhnlased, nad on hülge nahast teinud omale kingad ja saapad ja need hülge nahksed kingad klõbisevad nii mõnusasti seal korsitalu rehetoa muldpõrandal. Ikka sellise häälega nagu chips ja chips ja chips. Aastane. Oli aasta 1944, 4. august. Ja ees ootas merereis kaugele Rootsi maale. Ellen ei saanud aru, miks tema vanemad nutsid, kui nad oma koduloomadega hüvasti jätsid. Sest tema jaoks oli see väga huvitav. Ta ei olnud kunagi varem nii suure laeva peal käinud. Eks nad ikka lootsid, et nad tulevad tagasi ja saavad oma kodud tagasi, aga läks teisiti. Elleni vanemad ei jõudnud kunagi koju tagasi. Aga Ellen jõudis. Ja jõudis koos oma ema rahvariiete ja selle kohvriga, millega tema vanemad olid tol päeval Rootsimaale läinud. Ellen ehitas oma vanaisa tehtud rehetoa asemele uue maja. Ja esimene asi, mis ta sinna tuppa sisse kolis, oli see sama roheline kohver. Ja kui Ellen läheb madlipäeval kirikusse, siis ta kannab oma ema rahvariideid, uhkuse ja väärikuse.